Þrír greindust með innanlandssmit í gær og því eru alls 112 smitaðir. Ekki búið að ná utan hópsmiti sem byrjaði í Vestmannaeyjum helgina. 20 hópar tengjast því smiti. Nýjustu tölur benda til þess að önnur bylgja kórónuveirufaraldursins fari ekki jafn hratt upp og sú fyrsta. Þetta að mati prófessors í líftölfræði. Hann segir að fyrsta spálíkanið þróun faraldursins verði birt næsta föstudag. Ferðamálaráðherra segir horfur ekki bjartar og á jafnvel von á að mörg ferðaþjónustu fyrirtæki loki í vetur. Gistinætur eru 10% af því sem var í fyrra og aðeins 13.000 Íslendingar fóru til útlanda í júlí. COVID-tilfellum mun fjölga mikið í Beirút í kjölfar sprengingarinnar, þótt opinberar tölur sýni það ekki, að mati hjúkrunarfræðings hjá Rauðakrossinum. Forsætisráðherra Líbanons vill flýta kosningum vegna mikilla mótmæla. Biskup bað í dag hinsegin samfélagið afsökunar á útskúfun í gegnum tíðina. Formaður samtakana 78 segir það nauðsynlegt uppgjör. Hinsegin dagar voru óvenjulegir í ár, fólk fór í eigin hinsegin göngur. Gott kvöld. Þrír greindust með kórónuveirusmit innanlands í gær og tveir við landamæraskimun. Alma D. Möller segir ungt fólk verða að fara varlega í smitvörnum, enda sé ungt fólk hér og annars staðar í Evrópu að smitast. Víðir Einarsson segir að á næstu tveimur til þremur dögum muni skýrast hvað tekur við, en núgildandi reglur muni gilda til 13. ágúst. Hann segir lausnina ekki endilega vera að herða samkomutakmarkanis. Ekki hafa verið fleiri lagðir en á spítala með COVID-19 en 31 árs karlmaður sem þar í öndunarvél á gjörgæslu. Á upplýsingafundunum í dag voru eins og áður ekki gefnar frekari upplýsingar einstaka sjúklinga. Samkvæmt heimildum fréttastofu hann þó ekki með undirliggjandi sjúkdóm. Það bæði vitað ungt fólk sem hefur veikst alvarlega og lent á gjörgæslu þó að það sé vissulega meira áhætta hjá þeim eldri. Það líka vitað til þess að ungt fólk hafi veikst, haft lítil einkenni vetur en með langvarandi einkenni. Heldur að það, ungt fólk ekki ónefnt og það þarf að fara varlega eins og við hinn. Við vitum að ungt fólk kemur meira saman, sérstaklega yfir sumari, þannig að þetta sérst allstaður eins og Evrópu að það yngra fólk sem að smitast núna. Búið að ná utanum hópsmitið sem tengt hefur verið hópi sem hittist á veitingastæði í Reykjavík. En verið að reyna að ná utanum hópsmitið sem kom upp eftir veisluhöld í Vestmannaeyjum verslunarmannahelgina. Þau smit af sama stofni samkvæmt raðgreiningu í íslenskrar erðagreiningar. Við erum sennilega með hátt í 20 hópa innan þessa smits sem við erum ekki búin að tengja saman endilega þó svo að þetta eru svona klasar frá tveim og upp í kannski 6-7 sem við erum með tengda saman en við erum ekki að finna alltaf tengsli þar á milli og það veldur okkur dálítið áhyggjum. Fyrir utan að senda fólk í sóttkví þá að verða að skima fólk sem stendur aðeins fyrir utan þessa hópa segir Víðir og þannig hefur tekist að finna nokkra sem komið hefur í ljós að eru með smit. Flestir bíða líklega eftir því hvert framhaldi verður á samkomutakmörkum. Núgildandi reglugerð er tímasett til gildir út 13. ágúst, þannig að fyrir þann tíma þarf að vera að kynna hvað stendur til og við höfum reynt að gera það með einhverjum fyrirvara, þannig að næstu daga, 2-3 daga, þá myndi ég halda að það liggi fyrir svona einhverjar hugmyndir hvað tekur við. Og við erum með alltaf mörg dæmi það sem að þéttleiki fólks í einhverjum samkvæmum eða einhvers staðar það sem að fólk hefur komið saman hefur verið of mikill. Það að segja að hugsanlega eru smitleiðirnar þannig, en við erum ekki með tilkynningur það að mjög stórir hópar hafi verið að hittast og sé með smit inn í þá. Þannig að fækka mikið kannski ekki endilega það sem þarf, en það þarf að skerpa kannski á einhverjum ákveðnum atriðum í þessu og fara yfir útfærslur á ýmsum atriðum. Það er svo að sé meira þeim nótunum sem við erum að tala En enn og aftur við erum að bíða og sjá næstu dagana. Það fór betur en á horfðist hér á Hrafnistu í Reykjavík í dag þegar að kom upp grunur það sterkur að íbúi hér væri með kórónuveirusmit en hann var fluttur á Landspítalann og sem betur fer kom í ljós núna síðdegis að hann var ekki með smit. Það hlýtur mikill viðbúnaður að hafa farið í gang hérna hjá okkur. Já, það gerði það. Okkur brá eðlilega og bara fyrir hönd íbúa og starfsfólks. Hér væri hérna smitaræða. Og í gang fer náttúrulega bara viðbúnaður sem að hérna, við bara gerum ráð fyrir að það sé smit þangað til annað kemur í ljós. Þannig að það fór gríðarlega viðbúnaður í gang hjá okkur, það sem við einangröfum deildina gjörsamlega
og gættum þess að hérna, ekkert færi frá deildinni sem að var ekki sótrinsað og hertum alla verklagsreglur og hérna settum upp hanska og maska fyrir starfsfólk og þannig að við settum allt í gang þannig að við værum svona tiltölulega undirbúin ef staðfjörð smit er ræða sem við ræðumst eðlilega mjög svo. En já, en við hérna, það samt ennþá hér á Hrafnistu og öllum dvalarheimilum og hjúkrunarheimilum, þá nú ansi svona erfitt fyrir íbúa að búa hérna já, í svona langan tíma, mánuðum saman með hvað takmarkaðar heimsóknir. Það alveg ljóst, það hlýtur að vera erfitt og maður þekkir það bara eigin raun sem aðstandandi, en þetta sjáum við, bara við sjáum ekki annað hægt, það sem að smitum að fjölga í samfélaginu og það, hérna, það að smitum sé að fjölga gerir það verkum að það eru meiri líkur á að komin á heimilin og eins og við sjáum ellendis, þá það er alvara lífsins ef að smit kemst inn á heimili og getur verið mjög erfitt að stöðva slíkan framgang og þess vegna biðlum við til aðstandenda og náttúrulega starfsfólks að þeir sem eru að koma í heimsókn að reyna að halda sig við að það sé einn og sami aðli sem er komið í heimsókn og sá hinn sami viðhaldi eins mikla sótkví og hægt er sérstaklega meðan við sjáum að smitum að fjölga og fari eftir reglunum sem að heimilin setja. Við vorum að þetta gangi allt saman vel og það fari allir eftir þessum reglum en þessi önnur bylgja sem nú í gangi, þessi önnur COVID-bylgja, hún virðist fara hægar upp en svo fyrri en það var samt og samt margt líkt með þessum bylgjum tveimur. Vísindamenn frá Háskóla Íslands embætti landlæknis og Landspítala gerir spálíkanum líklega þróun COVID-19 þegar faröldurinn hófst og nú unnið að nýju líkani fyrir yfirstandandi bylgju. Enn vantar frekar upplýsingar en þegar komin samanburð við fyrri bylgju og hér má sjá hvernig þróun innanlandssmita hefur verið og eru tölur dagsins teknar þar með. Í þessari bylgju var gripið til 100 manna samkomutakmarkana 4 dögum fyrr en síðast og tala tölurna sínu máli. Það segja okkur það vonandi að við erum ekki að fara eins hratt upp og síðast. Þannig að maður svona er með þá von í brjósti. Tór segir ekki nógu miklar upplýsingar liggja fyrir því það séu sveiflur og síðast hafi faraldurinn sprungið út nokkur undum lengra inn í bylgju en við erum núna í þessari bylgju. Hér má sjá samanburð á bylgjunum tveimur. Hér sjáum við samanburðin miðað við uppsöfnuð innlend smit og sést að þróunin hægari núna. Og hér má sjá hvernig dagleg innlend smit hafa þróast frá upphafi bylgjunar. Það margt svipað, svona talað til að byrja með, vöxturinn, svo kannski hægir þetta aðeins á, svo margt breytt núna, við erum með öflugri varnir, við kunnum meira á þetta, við settum inn 100 manna samkomubanni til dæmis fyrr, þannig að þetta er ekki alveg sem aðstæður heldur. Þá hefur smitstuðullin verið skoðaður en hann segir til hve marga smitaður einstaklingu smitar og gæti gefið vísbendingan styrk veirunar. Að sögn Tórs verið stuðullin eins í bylgjunum báðum. Hann hérna rúmlega 2 núna, jafnvel 2.5 eins og hann var hérna miðja mars síðast. Segð því þá hver smitar einstaklingur að smita 2 til 2,5 aðra einstaklingur? Já, svona jafnaði sko meðaltali. Það náttúrulega, og ef það fengi að ganga óreitt, þá myndum við sjá hennan veldisvísisvöxt. Þá færi þetta bara algjörl úr böndunum sko. Þannig að það að gera hemmið þetta einhvern veginn núna og það vonandi að takast. Þá hrósar Tór smitrakningateyminu sem vinni mjög mikilvægt starf og hafi greinlega tekist að þróa það vel í samvinnu við íslenska erfðagreiningu og þau geti nýtt upplýsingar hvort frá öðru. En það að ekki hafi tekist að tengja smit búi til óvissu. Það segir stutt í spálíkan sem ætti að gefa góða mynda því hversu skæður faraldurinn gæti orðið. Það væri svona eðlilegt kannski að miða við svona 20 daga frá byrjun eins og við gerðum síðast og þá myndi vera föstudaginn, jafnvel bara tækifæri til að setja fyrsta spálíkanið út. Já, ég held að. Ferðaþjónustan svo atvinnugrein sem að mest hefur orðið fyrir barðinu á þessum faraldri. Ferðamálaráðherra, hún ræddi horfurnar á ríkisstjórnarfundi í gær. Þær eru svona heilt yfir til skemmri tíma ekki mjög bjartar. Nú þetta ferðasumar, nú því að ljúka og það ofboðslega mikil óvissa. Og ytri aðstæður mjög óljósar og það eru þetta við höfum litla stjórn á þeim. Ráðherra segir að drægjur ferðavilja að faraldurinn sé í uppsveiflu víða og að ef krafist sóttkvíar í heimalandinu þegar fólk kemur til baka úr fríi. Það alveg ljóst að veturinn verður þungur, segir hún. Ég á alveg vona því að fyrirtæki muni
sum hver eða jafnvel mörg bara loka í vetur, fyrirtæki jafnvel sem hafa verið opin í sumar. Og svo verða því miður alveg örugglega einhver gjaldrot en maður heyrir það líka að þau úrræði sem stjórnvöld hafa komið fram með hafa skipt sköpum fyrir mörg fyrirtæki og sumarið og Íslendingar með sinni ferðahegðun og neyslu hafa líka haft mjög mikil áhrif á einstaka fyrirtæki hjá fólki sem að kannski held að það erði nú þegar búið að skila lyklunum. Tæplega 170.000 manns fóru til útlanda í mars til júlí, tæplega 36.000 Íslendingar og 134.000 erlendir gestir. Íslendingar fóru lítið til útlanda, rúmlega 13.000 í júlí, rúm 5.000 í júní, rúm 800 í maí og aðeins 338 í apríl. Við sjáum við þetta í marsmánuður er þokkalegur að því að framan af voru við bæði að fara til útlanda og fá marga gesti. Það er alveg ótrúlegt að sjá hvaða eru fáir sem koma og það er skrítið að sjá hvað er opaslega fáir líka Íslendingar sem fara til útlanda. En þrátt fyrir þessi umsvif út á landi og við höfum upplifað það að við varum öll á ferðalagi að þá eða horfir á mars til júní á Íslandi gistinætur að þá það fall 86% tæp með að við ári í fyrra. Í mars til júní í fyrra voru gistinætur erlendra gesta 1.236.000 en í ár 175.000 eða næri 86% færri. Og ef mars er undanskilin þá voru rúmlega 21.000 gistinætur útlendinga í apríl, maí og júní. Gistinætur Íslendinga í maí voru 34.000 sem 4.000 minna en í fyrra. Júní var miklu betri, þá voru gistinætur Íslendinga nærri tvöfalt fleiri en í júní í fyrra eða tæplega 75.000. Ráðherra vonast til að geta kynnt júlitölurnar fyrir ríkisstjórn eftir helgi. Og við þurfum að fara skilgreina hvað það þýðir að lifa með veiru og í mínum huga það til dæmis að vera með landið opið með síðan þeim ráðstöfunum sem við þurfum til að tryggja heilbrigði þjóðarinnar. Smitsjúkdómalæknir, hann mælir með því á smitsjúkdómalæknir á Landspítalanum, réttara sagt, hann mælir með því að fólk noti grímur í verslunum og í þröngum rýmum og hann vonar að grímunotkun verði bara þykir bara töff á næstum vikum. Grímuskylda er nú í almenningssamgöngum og þar sem ekki hægt að tryggja 2 metra fjarlægð milli fólks og við ýmsa þjónustu sem krefst nándar, svo sem á hárgreiðslustofum. Bryndís Sigurðardóttir, smitsjúkdómalæknir, segir að nýjar rannsóknir leiði ljós að grímur séu gagnlegri til að hindra smit en talið var í fyrstu. Sérstaklega í þessum tilfellum það sem einkennalaust smit er að berast og við vitum að jafnvel helmingur einstaklinga eru einkennalausir smitberar. Þá sýnir rannsóknir að grímunotkun geti leitt til þess að fólk verði minna veikt þar sem grímur minnki magn veirunar sem berst til einstaklinga til dæmis með dropasmiti. Grímunotkun í búðum, í lokum svæðum, inn í lokum, rýmum og herbergjum. Þannig ég held að við eftir að sjá meira grímunotkun og vonandi verið það bara töff frekar en ekki. Sumir hafa saumað sér grímur og tískuhönnuður erlendis og hérlendis hafa gripið gæsina og hannað grímur. Bryndi segir að þryggjalaga grímur séu besta vörnin en eru heimatilbúnu og tískugrímurnar næjanleg vörn. En það er enn aftur að koma í ljós að þó þetta sé bara bómullagrímur og jafnvel buff sem að bara hlóa af hérna í fyrri vor. Að það virðist vera að þetta allt geti skipt máli, hvað varðar magn veirunar sem berst frá þér. Hún segir að það komi í ljós eftir 1 til 2 vikur í hvaða átt nýja bylgjan fer. Fólk þurfi þó að sætta sig við að veiran verði til staðar næstu ár. Þannig við þurfum að skapa okkur aðstæður sem við getum öll höndlað næsta 1 til 2 árin. Í staðan fyrir að gera eitthvað ekstrím núna í nokkra vikur sem við munum ekki halda út, þá þurfum við kannski aðla okkur að breytta aðstæðum eitthvað sem við munum geta staði við næstu mánuði og ár. Hamfara ástandi af völdum sprengingana í Beirút er líklegt til að auka útbreiðslu COVID-19. En það mun ekki endilega koma fram í opinberum tölum, þetta segir hjúkrunarfræðingur hjá Rauðakrossinum. Efnt var til mótmæla í dag þar sem opinberar byggingar voru yfirteknar. Magna Björk Ólafsdóttir hjúkrunarfræðingur hefur starfað fyrir Rauðakrossin víða heim við að hefta útbreiðslu smitsjúkdóma. Hún segir að fyrir sprenginguna í Líbanon hafi heilbrigðiskerfi þar átt erfitt með að ráða við faraldurinn. Það er komið á þolmörk. Það er ekki stæði, það er ekki gjörgæslurými og það var svona það sem var að stefna í og mikið áhyggjuefni hvað myndi svo gerast sko. Magna segir sprenginguna gera það ástand enn verra. Ég get ekki eiginlega ímyndað mér aðstæðurnar á sjúkrahúsunum. Náttúrulega mörg sjúkrahús eyðilögðust, önnur eru ekki á fullri starfsgetu af því þau eru á einhvern hátt eyðilögð. Hjúkrunarvörur
er á skornum skammti, lyf, ég meina það kláruðust stífkrampasprautur ansi hratt á spítalum. Fórnarlömbin auki því mjög álag á sjúkrahús sem voru komin að þolmörkum fyrir. Þá bendir Magna á að í svona ástandi séu sóttvarnir vegna COVID ekki efstar í huga fólks, hvort sem hjá sjúkrahúsum, slösuðu fólki eða mótmælendum. Það eru yfir 300.000 manns heimilslausir, gistandi hjá vinum, ættingjum, nágrönnum, út á götu, jafnvel, allt þetta vegur inn í áhættuna á aukinni útbreiðslu. Við sjáum fram á aukningu, hvort við sjáum það á pappíru, ég veit ekki hvort að getan hjá stjórnvöldum til að halda til haga og halda fram að testa sem slíkt. Fjöldi manns kom saman í miðborg Beirut í dag til að mótmæla stjórnvöldum. Hópur mótmælenda hertók meðal annars utanríkisráðuneytið í Líbanon og lýsti því yfir að það væri nú höfuðstöðvar byltingarinnar. Til átaka kom milli mótmælenda og lögreglu sem beitti nokkrum sinnum táragasi. Forsætisráðherra Líbanon hélt ávarp nú síðdegis þar sem hann virtist koma til móts við kröfur mótmælenda. Ana rah atrah yawm al-ithnayn ala jalsat majlis al-wuzara mashru' anun li ijra' intikhabat niyabiyya mubkira. Ma'satna kbira. Hinseindagar voru svo sannarlega hinsegin í ár. Fólk fór í eigin gleðigöngur og skreytti húsin sín en fannst það vera að missa af geggjupartíi sem var samt ekki í gangi. Það má segja að ákveðin tímamót hafi átt sér stað í Hallgrímskirkju í morgun. Ég bið hinsegin samfélagið í heild sinni og öll þau sem hafa upplifað fordóma, mismunun og útskúfun af hendi þjóðkirkjunar afsökunar. Samtökin 78 og kirkjan hrintu í dag af stað verkefninu Ein saga, eitt skref, þar sem persónlegum reynslusögum af fordómum og andstöðu kirkjunar við réttindi hinsegin fólks í gegnum árin verður safnað saman og þær gerðar opinberar á næsta ári. Það þarf að gera svona hluti upp. Það þarf að eiga sér stað uppgjör. Við þurfum að heyra frá fyrstu hendi þessa erfið upplifun fólks, hvernig nú var. Til þess að geta lært að því. Hápunktur hins einn daga er venjulega gleðigangan sem átti að halda í dag en var aflýst eins og öllum öðrum viðburðum á vegum hins einn daga eftir að samkomutakmarkanir voru hertar í síðustu viku. Það var því aðeins öðruvísi að leitast í miðbænum á hins einn dögum í ára en venjulega. Stjórn hins einn daga hvatti fólk hins vegar til að fara í eigin gleðigöngu í stað þeirra sem þurfti að aflýsa. Nú okkur þykir mikilvægt að vera sýnileg og við viljum fagna hins einn dögum að sjálfsögðu og bara áfram með baráttuna. Þannig að við viljum ekki gleyma þessum degi. Þannig að þið látið ekki það stoppa ykkur að það sé búið að aflýsa öllum svona formlegum skemmtana höldum? Nei, alls ekki. Við bara hittumst í smærri hópum og fögnum áfram. Þá söfnuðist nokkrir saman á Klambratúni í aðeins lágstemdari stemmingu en venjulega. Það mjög óvenjulegt og þetta líka bara eitthvað svona finnum við smá svona sorg í hjartanu yfir þessu öllu saman og þetta líka bara almennt ástandinu og þú veist því að því sem er að gerast og mér svona líður eins og, já, eins og ég sé að missa af einhverju geggjöfu partíi sem er samt ekki í gangi einhvern veginn. Ég er sko búin að vera síðan 2001 að taka þátt í göngunni með einum öðrum hætti og það að gera það einhvern ekki ár er svo skrítið að vakna bara morguninn og hafa ekkert að gera. Það er bara stórfurðilegt. En þið ætlaði að gera gott í deginum? Að sjálfsögðu. Fá fólk hérna og grilla og kynnast vonandi fleira fólki. Þá var fólk hvatt til að skreyta heima hjá sér í tilefni dagsins og siðfirðingar létu sitt ekki eftir liggja. Þar viðraði aðeins betur á gesti og gangandi í óvinnulegri hýrri halarófu sem er árleg ganga á Seyðisfirði á þessum degi. Já, það er óhætt að segja að dagurinn hafi verið óvenjulegur. Vilhjálmur, hvaða áhrif hefur það að geta ekki haldið upp á hinsegin dagar með pompi og prakt? Nú, hinsegin dagar hafa nú átt stóran hluta í því að auka sýnileika hinsegin fólks. Og þessi sýnileika hefur gert okkur það kleift að hefja samtal og eiga samtal við þjóðina. En það sem er jafnvel mikilvægara fyrir hinsegin samfélagi sjálft er samtal hinsegin mannesku við hinsegin mannesku. Og upp á sögurnar mínar af göngunni er það þegar að hins en einstaklingur sem er ekki búin að koma út úr skápnum og er kannski eiga erfleikum með það kemur og horfir á gleðigönguna
og sér eitthvað fólk að það sem hann á eitthvað sameiginlegt með. Og við vonum alltaf að svo einstaklingum fá þá hugur ekki til þess að koma út úr skápnum, vera sjálfur eða sjálf eða sjálft og fylla stolti. Og það náttúrulega markmiðið hjá okkur fyrst og fremst að styðja við hinsegin fólk. Þannig að visslega höfum við svolítið áhyggjur af því og langar helst að ná til þessa hóps og segja bara þrátt fyrir minni sýnileika þetta árið þá erum við hérna, við erum til og við erum hérna til staðar fyrir þig. Ég held að þetta séu frábær lokaörð, takk fyrir Vilhjálmur og við minnum á skemmti dagskrá RÚV í tilefni hinsegin daga í kvöld strax eftir fréttir, íþróttir og veður. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. Tugir manna hafa þurft að yfirgefa heimili sín í dalnum Ferret í ítölsku Ölpunum. Þar sem óttast að ríflega 500.000 rúmmetra stykki brotni úr jöklinum Plan Panchou við Mont Blanc. Miklar sprungur hafa myndast í jöklinum og vatn hefur flætt undan honum. Þar sem heitir á þessum slóðum núna vil yfirvöld vera við öllu búin. Þrír dagar eru síðan ríma þurfti svæðið og þar sem enn flæðir undan jöklinum hefur fólk ekki fengið að snúa aftur. Dalurinn vinsælt skíðasvæði á veturna en þjónusta hafði nýlega verið farið á stað aftur eftir langa lokun af völdum COVID-19 faraldursins. Og þá að veðrinu, það vaxandi suðaustanátt með rigningu seint í kvöld og í nótt það verður kaldi eða strekkingur á morgun og talsverð rigning sunnan og vestan til á landinu. En úrkom lítið norðaustanlands. Hlýnandi veður og þrátt fyrir almennt sólarleysi á morgun má reikna með að hiti verði víða á bilinu 11 til 17 stig og það verður hlýjast norðaustanlands. Það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem flytur okkur fréttir af þeim í kvöld. Spennan magnast á Íslandsmótinu í golfi. Mótinu líkur á Hlíðavelli í Mosfellsbæ á morgun. Valskonur fengu í dag öflugan liðstyrk í Pepsi Max-deildinni í fótbolta. 16 liða úrslit meistaradeildar Evrópu í fótbolta héldu áfram í gær eftir 5 mánaða hlé. Sundsamband Íslands hefur tekið afreksmál sín þéttari tökum og sett upp 8 ára plan. Þetta og fleira í íþróttum. Ég eftir fréttir. Og aðurum hverjum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Þrír greindust með innanlandssmit í gær og því alls 112 smitaðir. Ekki búið að ná utan hópsmiti sem byrjaði í Vestmannaeyjum helgina. 20 hópar tengjast því smiti. Nýjustu tölur benda til þess að önnur bylgja kórnaveru faraldursins fari ekki jafn hratt upp og svo fyrsta. Þetta mati prófessor líftölfræði. Hann segir að fyrsta spálíkanið þróun faraldursins verði birt næsta föstudag. Ferðamálaráðherra segir horfur ekki bjartar og á jafnvel von á að mörg ferðaþjónustu fyrirtæki loki í vetur. Gistinætur eru 10% af því sem var í fyrra og aðeins 13.000 Íslendingar fóru til útlanda í júlí. COVID-tilfellum mun fjölga mikið í Beirút í kjölfar sprengingarinnar, þótt opinberar tölur sýni það ekki. Þetta að mati hjúkrunarfræðings hjá Rauðakrossinum. Forsætisráðherra Líbanons vill flýta kosningum vegna mikilla mótmæla. Biskup bað í dag hinsegin samfélagið afsökunar á útskúfun í gegnum tíðina. Formaður samtakana 78 segir það nauðsynlegt uppgjör. Hinsegin dagar voru óvenjulegir í ár og fólk fór í sínar eigin hinsegin göngur. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo er vefurinn okkar rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma og annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinu. En þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.